Hello, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ, December pa 23 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, suhˍ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ leh henˇ yuˬ gaˇ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ma, ka naˉ 16 te leh 18 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ Jawˇmawˇ Heˍroˆ lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui yawˇ htaꞈ heˍ laˇ ve tehꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ, yawˇ nyi ma zuhˆ jaˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui htaꞈ hk'a dehꞈ na nyi peuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ yawˇ shawˍ nyi leh, Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo leh awˬ pawˆ awˬ keu lo hk'a chehˇ ve a shaꞈ nyiˇ hk'awꞈ te leh, awˬ hawˉ ve hawˉ hk'aˆ paˍ ehˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ pehˍ tcuh ve yoˬ. Oˇ htaˇ tcuh kaˍ paˍ Yeˍraˍmiˆ k'oˆ taˍ ve tawˇ chi teˇ hkawˇ biˇ la ve yoˬ. Raˍmaˆ awˬ hk'aw lo paˆ hawˬ kehˇ hawˬ ve awˬ hkawˇ leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ jaˇ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Raˍhkeˍlaˆ lehˬ, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw hawˬ chehˇ leh, yawˇ hui yaˇ maˇ k'awꞈ cawˬ ve pa taw, shu yawˇ htaꞈ nyi ma sha la tuˬ te maˇ g'a tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Christmas htaꞈ te luˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve lehˬ, jawˇmawˇ lonˉ Heˍroˆ hpehꞈ ve yoˬ. Herod the Great tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ BC, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ htaˇ, 37 hk'awꞈ te leh awˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ uˉ peunˍ taˍ ve Roˉmaꞈ Empire awˬ hawˉ lo ve Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ miˇ ma 10 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ k'awꞈ tiˇ pehˍ ve awˬ hk'oˆ, yawˇ awˬ miˇ ma ve awˬ puˍ, awˬ pa maˇ heˆ le awˬ puˍ htaꞈ kaꞈ tiˇ pehˍ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ puˍ htaꞈ kaꞈ, yawˇ ve awˬ miˇ ma ve awˬ pa htaꞈ kaꞈ tiˇ pehˍ ve yoˬ. Awˬ puˍ htaꞈ kaꞈ tiˇ pehˍ ve, chaw tiˇ pehˍ ve awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ suh k'o, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a ha lehˬ la dawˇ leh, yawˇ suh ve awˬ nyi k'o, paˆ hawˬ kehˇ hawˬ ve g'a te ve yoˬ mehˍ k'oˆ leh kaꞈ, awˬ liˇ hk'a dehꞈ te teh taˍ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hui yawˇ htaꞈ dawˇ cawˇ laˇ piˇ tehꞈ dawˇ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ lonˉ htaꞈ yawˇ k'awꞈ gu te ve le, BC 20 hk'awꞈ hk'e htaˇ k'awꞈ gu te ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ, bon yehˬ lonˉ bon yehˬ lonˉ k'oˆ ve chi awˬ jawˇmawˇ Heˍroˆ te taˍ ve bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo bon yehˬ chi ve htaꞈ awˉ lawˉ peu teˇ k'o jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ te taˍ ve yoˬ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ shu chaw k'awꞈ te luˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ k'awꞈ gu kawˍ ve, k'awꞈ gu te ve oˇ ve teˇ pawˆ awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'a peu-eˬ Roˉmaꞈ chaw, Roˉmaꞈ maꞈ poˍ lonˉ Ponˍpeˍ k'awꞈ te luˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, bon yehˬ awˬ suhˉ k'awꞈ te paˍ chi awˬ jawˇmawˇ Heˍroˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw nyi k'o g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍroˆ lehˬ BC 4 hk'awꞈ htaˇ suh ve yoˬ. Yawˇ suh ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ uˉ peunˍ taˍ ve Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ awˬ taw shehˆ taw k'awꞈ pehˍ-a leh, yawˇ ve yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ htaꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ paˍ Heˍroˆ Aˍhkeˉlaˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ htaꞈ k'o, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ piˇ ve, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ leh awˬ kaˍ nu, Aˍhkeˉlaˆ chi ve chi awˬ le, chaw 3000 g'aˇ hpaˆ hk'a gaˬ tiˇ pehˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ chi awˬ Aˍhkeˉlaˆ uˉ peunˍ ve yoˬ. Chaw tiˇ pehˍ jaˇ ve pa taw, yawˇ kaꞈ jawˇmawˇ te co maˇ zuhˬ tehꞈ g'a shiˍ ve. Heˍroˆ jawˇmawˇ yaˇ paˍ ve nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chaw Heˍroˆ Fiˉliˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ chaw Yawˇdanˍ g'uiˬ ma co paˉ hpaw lo g'a uˉ peunˍ ve yoˬ. K'o, Heˍroˆ Aˍtiˇpaˆ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ leh awˬ naˍ paˇ te taw, Suˇriˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ te taw ve htaꞈ g'a uˉ peunˍ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ ve oˉ k'oˍ htaꞈ tawˆ cheˆ paˍ chi awˬ Heˍroˆ Aˍtiˇpaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Heˍroˆ ve yaˇ paˍ Heˍroˆ Aˍtiˇpaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍroˆ Aˍtiˇpaˆ chi aˬ htoꞈ ma pa taw leh, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ ve oˉ k'oˍ htaꞈ tawˆ cheˆ le k'oˆ k'o, yawˇ lehˬ yawˇ ve awˬ viˉ paˍ Hpiˇliˇpuˆ ve awˬ miˇ ma Heˍroˆdiˆ htaꞈ heuˆ ve pa taw yoˬ. Chi hk'e maˇ te cawˇ k'oˆ ve pa taw, Heˍroˆ paw nyi htaˇ, Heˍroˆdiˆ ve yaˇ miˇ Saˍloˍmeˍ pawehˇ te maˍ leh, hk'a lawˬ gaˇ ve hk'a peu-eˬ lawꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve pa taw, awˬ e aꞈ ca na htaˇ Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ ve oˉ k'oˍ heuˆ-a k'oˆ leh, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ oˉ k'oˍ tawˆ cheˆ ve htaꞈ g'a kanˍ taˍ ve chaw, jawˇmawˇ lonˉ Heˍroˆ ve yaˇ paˍ Heˍroˆ Aˍtiˇpaˆ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ teˇ taw lo uˉ peunˍ chehˇ ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ ve Heˍroˆ kaꞈ chi hpaˇ yoˬ. Paw la htaˇ ve teˇ k'o suh-oˬ naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ ve Heˍroˆ chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 13, ka naˉ 32 awˬ hk'aw nyi htaˇ, heh hpuiˇ le, nyi ma k'awꞈ jaˇ ve, chaꞈ chiˆ jaˇ ve heh hpuiˇ tehꞈ kaꞈ Heˍroˆ htaꞈ k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ k'oˆ taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ lawn jehˬ daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, hpeh cehꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, tiˇ pehˍ tuˬ awˬ hk'aw lo Heˍroˆ chi, Heˍroˆ Aˍtiˇpaˆ chi paˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Heˍroˆ chi teˇ hpaˍ ve, jawˇmawˇ Heˍroˆ ve awˬ hawehˬ naˉ, Heˍroˆ chi teˇ hpaˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ ve, Heˍroˆ Aˍgiˇpaˆ teˇ, Heˍroˆ Aˍgiˇpaˆ nyiˇ k'oˆ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui Tcuh yaˇ liꞈ 12, Tcuh yaˇ liꞈ 25 teˇ hpaˍ hk'aw nyi htaˇ, Heˍroˆ Aˍgiˇpaˆ k'oˆ ve chaw jawˇmawˇ Heˍroˆ ve awˬ hawehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'o k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo Heˍroˆ chi ngaˇ g'aˇ hk'e chi hk'e te hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Heˍroˆ Christmas ve awˬ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ te taˉ ve kanˉ pa taw ngaˬ hui hpehꞈ la ve awˬ lawn nyiˇ maˬ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 1 tehꞈ 12 awˬ hk'aw lo, Yuˇdaꞈ hkunˉ hawˉ hkanˇ paw la ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chaw Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo laˬ leh Heˍroˆ ve hawˉ yehˬ hk'aw lo ca na nyi ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yuˇdaꞈ hkunˉ hawˉ hkanˇ teˇ g'aˇ paw tawˆ la ve, ngaˬ hui meuꞈ keu shawˍ lawˉ a nyi htaˇ, Yuˇdaꞈ hkunˉ hawˉ hkanˇ teˇ g'aˇ paw la ve k'oˆ ve, meuꞈ keu shiˍ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hawˉ yehˬ hk'aw lo k'ai leh chi hk'e ca k'oˆ ve pa taw, yawˇ ve yaˇ kaꞈ maˇ heˆ, yawˇ ve awˬ hehˍ kaꞈ maˇ heˆ, heˆ ve chaw aꞈ, Yuˇdaꞈ chaw hui ve hkunˉ hawˉ hkanˇ te tcuh k'oˆ ve chaw, Heˍroˆ awˬ pon ca haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, yawˇ a ciˉ kaꞈ ca haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw Heˍroˆ ve hawˉ yehˬ hk'aw lo k'ai leh ca na e ve le, meuꞈ keu shiˍ nyi leh g'aꞈ laˬ ve awˬ, taˇ hkuiˇ maˇ law taˍ ve pa taw, taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ loꞈ ve pa taw hpehꞈ leh naˍ maˇ shiˍ le. Hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo ca na e ve law, meuꞈ keu shiˍ hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ ve k'oˆ a leh, ca na e pa taw Heˍroˆ jawˇmawˇ kaꞈ yawˇ shiˍ tuˬ awˬ pon k'awꞈ na nyi htaˇ, Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo paw la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve g'aw maˍ piˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui kaꞈ oˇ kaˬ lo k'ai leh ca nyi, k'awꞈ la k'o awˬ hk'aw leh ngaˬ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ meuꞈ keu shiˍ g'a k'awꞈ mawˬ ve ceˇ, meuꞈ keu shiˍ g'a mawˬ leh oˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ meuꞈ keu shiˍ hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ ve a, Yeˍruˆsaˍlehnˍ lo gaˬ leh meuꞈ keu shiˍ htaꞈ maˇ nyi ve le. Hk'a sha sheh yoˬ. Hawˉ yehˬ hk'aw ca na e k'o, Yuˇdaꞈ hkunˉ hawˉ hkanˇ k'o pa taw, hawˉ yehˬ hk'aw paw la ve hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ ve pa taw yoˬ. Hk'a sha sheh dawˇ nyi ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha maˍ laˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'a k'ai leh hk'a sha sheh dawˇ nyi ve teˇ ceuˬ lehˬ, luˬ ve sheˆ ve htaꞈ hpehꞈ la piˇ lawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ naˍ taweh hk'a sha sheh pehˆ leˬ lehˬ dawˇ nyi leh hawˉ yehˬ ca loꞈ e pa taw, Behˍlehˍhehnˍ venˇ hk'aw yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ maˇ g'a suh taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ taˇ g'aˇ va, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va tuˬ, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ taˍ ve, Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve meuꞈ keu shiˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ k'a k'ai te leh, ngaˬ hui dawˇ nyi ve, ngaˬ hui dawˇ ve hk'e le g'aꞈ te k'oˆ leh, Heˍroˆ jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw loꞈ e ve hk'e le hpehꞈ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ suh tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ la tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai leh, Heˍroˆ geh ca na e ve chi awˬ, yawˇ hui meuꞈ keu hk'aˇ suh maˇ cuˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh k'ai tuˬ awˬ pon, teˇ hkawˇ henˇ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 16, 17 yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'awꞈ laˇ mawˬ. Chi pa taw, yawˇ k'oˆ laˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ shawˍ nyi leh, Behˍlehˍhehnˍ venˇ te leh awˬ paˇ awˬ keu lo hk'a chehˇ ve, hawˉ hk'a paˍ yaˇ nyi k'awꞈ hawˉ k'o hk'a peu-eˬ tiˇ pehꞈ k'oˆ ve tawˇ piˇ ve yoˬ. Chi Heˍroˆ tawˇ piˇ a ve teˇ haˉ htaˇ g'a tu hpaweh ve yoˬ le. Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ kaꞈ oˇ ve teˇ haˉ htaˇ g'a tu hpaweh ve. K'o k'o, oˇ ve teˇ haˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yaˇ ehˉ hk'aˬ ma ma ca suh tuˬ le. Behˍlehˍhehnˍ venˇ chi awˬ venˇ lonˉ maˇ heˆ ve pa taw, Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, yaˇ ehˉ k'oˆ k'o, paw la geh ve nyiˇ hk'awꞈ hawˉ yaˇ ehˉ k'oˆ k'o, yaˇ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve maˇ heˆ leh, nyiˇ hk'awꞈ hawˉ k'oˆ k'o, a maˇ jaˇ-oˬ ve kaꞈ 20 g'aˇ 30 g'aˇ awˬ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e dawˇ k'oˆ taˍ ve cawˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'oˆ naˉ neˬ le. Heˍroˆ jawˇmawˇ lehˬ, yawˇ ve aˉ yaˇ shu htaꞈ maˇ piˇ gaˇ ve pa taw, yaˇ ehˉ htaꞈ kaꞈ maˇ ha k'aˉ, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw kaꞈ maˇ ha k'aˉ, yaˇ awˬ e htaꞈ kaꞈ maˇ ha k'aˉ, shu yehˬ k'a maˇ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo chaw tiˇ pehˍ taˍ ve yoˬ. G'a dawˇ haˍ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh, yawˇ ve aˉ yaˇ yawˇ maˇ hpehˇ paˍ gaˇ ve pa taw yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi ve, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, shu htaꞈ maˇ ha k'aˉ ve, shu htaꞈ hkawehˉ ve nyi ma chi hk'e teˇ hpaˍ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ te luˬ laˇ leh, shu htaꞈ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ la piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Chi pa taw Christmas htaꞈ te luˬ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ lehˬ, a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi ve, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, sheˉ lai ve, hkawehˉ ve, nyi ma taˍ hk'aˇ chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ cawˬ k'oˆ lehˬ, Christmas chi ha lehˬ tuˬ maˇ cawˬ. Lawˇ hpaꞈ uiˍ ve k'oˆ ve pa taw, piˇ gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ g'a-oˬ. Heuˆ gaˇ ve nyi ma tiˉ cawˬ la tuˬ ve, piˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ la tuˬ, nyi ma leˬ ve g'a cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ pon ceh dawˇ nyi ve, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, sheˉ lai ve, hkawehˉ ve, beuꞈ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ cawˬ k'o, hk'aˬ hk'e te leh daꞈ hk'aˇ ca cawˬ tuˬ le. Awˬ yanˇ chi hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma chi hk'e teˇ hpaˍ maˇ cawˬ leh, nyi ma hpu ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo Christmas htaꞈ haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, shu te laˇ ve maˇ heˆ, a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw g'a gu tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Christmas htaꞈ maˇ keunˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ yuˬ baˬ loˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ, chi teˇ shiˉ kaꞈ, ngaˬ hui Christmas ve awˬ hkui, Christmas htaˇ nyi ma hk'aˬ hk'e taˍ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, teˇ shawˉ peuˬ teˇ shawˉ k'oˆ laˬ taˉ ve pa taw, teˇ maˬ le htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, Christmas htaꞈ te luˬ piˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ yuˬ baˬ leh, Christmas htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a taˉ peuˬ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui gu chehˇ peuˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ, teˇ geh sheh k'ai laˇ sheˍ. Christmas ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw ngaˬ hui kanˉ awˬ hk'aw lo g'a taˍ jehˇ k'ai tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ ve pyawˬ ve nyi hk'aˇ suh ve ngaˬ hui awˬ hk'aw hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ. Christmas htaˇ te luˬ te sheˆ puiˉ ve, Christmas htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ te yawˇ puiˉ ve, maˇ daꞈ ve haiˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo caˇ cawˬ tcuh laˇ. Jawˇmawˇ Heˍroˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo caˇ cawˬ tcuh laˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˍ laˇ ve meuꞈ hkui hk'aˇ suh maˇ k'ai leh yawˇ hui dawˇ a ve hk'e te k'ai ve hk'e le ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ Heˍroˆ jawˇmawˇ tiˇ pehˍ laˇ ve pa taw g'a dawˇ haˍ ve hk'e le dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo dawˇ sha ve ha lehˬ ve hk'a biˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'aw cawˬ tcuh laˇ sheˍ. A poˍ a pi teˇ g'aˇ le htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˇ le le htaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'a cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ leh naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ laˇ sheˍ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Chaw yaˇ te laˇ maˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha te laˇ g'a ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh a naˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na laˇ. Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve dawˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ tanˇ piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ geh ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon shinˉ hk'a biˇ naꞈ laˇ piˇ-oˬ meh. Mvuhˇ kaꞈ jaˇ ve teˇ haˉ htaˇ, yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, iˉ miˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ shawˍ chehˇ ve, mvuhˇ naw hk'oˆ awˬ g'euˆ baˬ leh, yawˇ hui hk'a peu-eˬ kawˆ jaˇ ve, miˬguiˬ yaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ paw peuˬ, paw la peuˬ. Mvuhˇ naw yaˇ k'a muiˬ chiˇ mvuh leh k'oˆ ve hk'e k'oˆ ve, nawˬ hui po Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la peuˬ, paw la peuˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo leh cawˬ piˇ, chaw yaˇ G'uiˬsha cawˬ daꞈ piˇ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ, cawˬ la piˇ. G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ cawˬ piˇ, cawˬ la piˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ lo leh cawˬ piˇ, cawˬ la piˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui k'oˆ htaˇ htawˇ paˇ paw la peuˬ. Daˍviˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ paw la peuˬ. Yawˇ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha yoˬ, G'uiˬsha yoˬ. Yawˇ htaꞈ pehˬ kuiˬ yuˬ tiˍ leh, nuˇ loꞈ k'oˆ hk'aw iˉ taˍ ve, miˬguiˬ yaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ paw peuˬ, paw la peuˬ. Mvuhˇ naw yaˇ k'a muiˬ chiˇ mvuh leh k'oˆ ve hk'e k'oˆ ve, nawˬ hui po Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la peuˬ, paw la peuˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo leh cawˬ piˇ, chaw yaˇ G'uiˬsha cawˬ daꞈ piˇ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ, cawˬ la piˇ. G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ cawˬ piˇ, cawˬ la piˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ lo leh cawˬ piˇ, cawˬ la piˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ piˇ, hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui po htaiˍ hk'awꞈ paˇ paw la peuˬ. Yawˇ hawˉ paˇ hui ca nyi leh, Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ ve, yawˇ hui kuiˬ tcuh tehꞈ awˬ k'oˆ puiˉ ve, awˬ k'oˆ puiˉ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ cawˬ laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ taˍ piˇ ve, miˬguiˬ yaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ paw peuˬ. Mvuhˇ naw yaˇ k'a muiˬ chiˇ mvuh leh k'oˆ ve, k'oˆ ve, nawˬ hui po Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la peuˬ, paw la peuˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ g'awˇ leh cawˬ piˇ, chaw yaˇ G'uiˬsha cawˬ daꞈ piˇ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ cawˬ piˇ, cawˬ la piˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ g'awˇ leh cawˬ piˇ, cawˬ la piˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ piˇ, hpehꞈ la piˇ. Ngaˬ hui po htaiˍ hk'awꞈ paˇ paw la peuˬ.